Piyesta, bagong pitigan. Kas pamadayaw iti Immaculate Conception a patron iti ili ti Pitigan, narambakan ti pamati ti Katoliko, ani Birhen Maria, ti ina ni Jesus, ken naiyanak nga awan nagbasulan na. Nairugi ti selebrasyon babaen ti nasantuan a misa. Nasaronwan ti parada babaen iti panangidaulo ni Mayor Billy Donato Jr. a nakipartisiparan dagiti empleyado ti LGU, national agencies, manursurok ken estudyante, dagiti private sectors, asosasyon ken dumapay a bisita. Highlight itangal daw ti ground demo performance dagiti estudyante. Ad-adda alimtaw tinalong ay agaraw dagiti performers gapo kadagiti color for headdresses, well-crafted and creative props, agingga iti nagagarbo ken nakukulay a costumes. Sentro ti pabuyada ti ragsak, ti panagkaykaysa dagiti umili ken panagyaman kadagiti parabor manipud na marswa. Iti maudingal daw ti panagpiesta, nagyaman ti mayor, ti talek ken suporta dagiti umili. Amin nga ditoy agragragsak ken apresyaran tayo iti gadda iti tungmal maysa. Iti presensya iti naragsak ngayon tayo panang celebrar iti panagpaskwa. Dagiti amin nga agpabuya itangal daw. Thank you iti ginalenyo ken ginado iti talentoyo. Dagiti amin nga taga-DepEd teachers. Manon nga aldaw nga agpapabuya kayo. Agyaman ako na, taglablabusanan nga kooperasyon nyo kan suportayo. Tanyaman nga ganwat kuno programa iti LGU. Agbalin ko nga naornos kan natalnalaeng tapnon iti rupa iti Pitigan. Nasyaat ken namnaman da nga nalaing da ken kayang-kaya da. Iti mangipatungpal, iti anyaman, nga linak, kendal na. Narambakan met iti aldaw dagiti Mannalon, iti aldaw ti Sabado. Dagiti kuliglig floats ang naglaon ti nagduduma aramit, ken produkto da ti naiparada. Inpakita dagiti Mannalon, ken nasawada, ti siglat, ken laing da iti panagsala, babaen iti Zumba dance. Namnamahin nyo, nga iti mayoryo, kung nama iti daytoy nga ili, agserbingan na siya at tumulong para kadagiti kasapulan, iti tunggal Mannalon iti hili nga Pitigan. Bagakin ni Mambet kan dagiti amin nga 21 nga presidente, dagiti CSO. Addan dagita nga nagatang simbang baddan. Addan dagiti libre nga bugaso. Dadaditan dagiti basal, urea, ammonium, ken gaybastamin nga bugaso nga masapol para iti tabako ket nagatang aminen at dadan dita munisipyo. Iso nga namnamahin nyo, to'y numutoy biyang anyaman nga kasapulan dagiti farmers, ikargarigatan mi nga maited nga libre. Kita, bugaso pa lang di libre. Sumarsarunon dungatan, librendon, dagiti pugaso, iti pagay. Naangay met ti DepEd Day iti Kalman, ken mabuya inton rabii ti Barangay Night. Makita iti kinaragsak tao, at babayad data, may ipakita nga very successful iti daytoy ito'y pinagtesta tatang atawen. Daytoy ti damo a panagpiesta iti ili, iti babaen ti liderato ni Mayor Billy para iti bagong Pitigan, agtultuloy ti progreso. Jessica Boreta, Balitang Solid North.